Okay, so who else not in? Okay, very early already. Okay, 来了。OK， 全部在了哈。OK，Gloria，Linda。OK， now all right。OK， so 今晚我们会看 OK， 今晚我们会看这个3个东西，来看能 cover 多少就 cover 多少啊。OK，proof identity，然后 trigonometry graph， 然后solve trigonometric equation，right？ So before start，来 formula 啊。OK， so trigonometric ratio 啊。OK，if sin x 是 p，right？ So let's say p 是 x 是let's say right on draw. Okay, let's say x 是acute angle, right? So what is cos p? What is tangent? It's cot, cosec, and sec. All right. So 我给你时间 revise 回去想回去啊 formula 啊。Okay, so if x is acute, sorry. Acute, huh? Alright, so 如果我给你 sin x p 来讲啊，所以你一定要画出那个right angle triangle 哦。So 这个是 let's say 这个是 x, right? So sin x 是opposite over hypotenuse. So 如果这个 x 是这边 angle 这边 ，so opposite 是这个是 p. So p means p divided by 1. That means okay. So 这一个 length 就是1 minus p square, right? So 没有问题了哈。Okay, so therefore 如果 x sin x 是 p 来讲 ，so cos x 就是adjacent over hypotenuse 就是1 minus p square, right? 应该 OK。OK， 然后 tangent x 就是 opposite over adjacent， 就是 p over square root 1 minus p square， right？ 这个没问题啊。然后 cotangent x，so cotangent x 是1 over tangent x，therefore 是1 minus p square over p。OK， 然后 cosecant x。OK，cosecant x 是，所以我们就看第3个，所以这边是我们看第2个，就是 sin 1 over sin x 啊。So 1 over sin x. So cosecant x is 1 over p. Right? 然后 secant x 是第3个字母是 c. That's been 1 over cos. Okay? 1 over cos x. Therefore 是1 over 1 minus p square. OK 吗？有问题吗？没有问题。OK 啊，没有问题啊。So， 然后这个是trigonometric ratio 啊。OK， 如果是 sin pi over 2 minus x， 怎么答案呢？还是 refer to x 是 sin x equal to p。OK， 给你1分钟做。So sin pi over 2 minus x。
Trigo. What no? What do you mean by that? No question? 你看到什么 ？Sorry，这个 just now you ask no question. Okay, now this one. Okay, so trigo. What's the answer? Okay, you try to do so as a revision. So what is this? Right. So what can you remember? If I give you a clue, if this is x, okay. So if this is x, then this is pi over 2 minus x. So we are finding the sine of this angle, right? Okay. Anyone can give me answer? Sine pi over 2 减 x 是什么？什么 answer？ 我们 Belinda 哈 ，Belinda sin pi over 2 minus x 是什么？Belinda， don't know. Sure. Joyce. Joyce. Thinking. Ayo. Who else can? Dominic. 什么答案？讲出来。Cosca. Yes. Sin is. Okay. So 是 cos x. Okay. So 这个叫做 complementary angle. So sin x, sin pi over 2 minus x 就是 cos x， 就是1 square root 1 minus p square. Alright. So cos pi over 2x 就是等于 sin x, therefore 也是 p. 然后 tangent pi over 2 minus x 就是 cotangent x. So cotangent x 是 alright, so 就是答案就是1 minus p square over p. Okay. So 没问题。Okay. So 来 1. Blue. OK， OK 啊，这个叫做 complementary angle 啊，这个是 complementary angle。Alright， 这个 ，Alright， 这是什么来的？这么有 ，OK， OK，so 这个是 trigonometric identity 啊。OK，so trigonometric identity sin square x plus cos square x 等于1啊，这个一定要知道啊。然后1 plus cotangent square x equals to cosecant square x。Alright， so 怎样拿到这个？就是从第一个，你记得这个就好了啦。OK， so 第一个 sin square x plus cos square x equal to 1，这个全部有给的啊，在考试。So 你只是记，如果要快的话，就是记得第一个，然后其他的可以拿到了。就是说第二个你就把它除以 sin square x。So sin square x 就是拿到1，然后 cos square x over sin square x 就是
cos over sin 就是 cotangent square x， 然后1 over sin square x 就是 cosecant x，right？So 这个是没问题的啊，这个有给，然后这个也是会给啊 ，sin 2x 是2 sin x cos x，right？So 这个是 revision 的哈，然后 cos 2x 有3个 formula，right？ 有3个，1、2、3，第一个是什么？还记得啊 ？cos square x minus sin square x，OK？、然后第二个如果用，就是单单用 cos 罢了，就是 2 cos square x minus 1，然后第三个是1 minus 2 sin square x，OK？、然后 tangent 2x 是2 tangent x。OK，1 minus tangent square x，right？So 这个是 double angle， 还有一个就是，right？ 记得这个吗 ？sin A plus B。OK，so 这边是讲拿到的是从这个 formula，right？OK， 什么 formula？sin A cos B，right？plus sin B cos A，right？So 如果是 minus，then is plus minus，right？So cos A plus minus B，OK？So 我们就是 cos A sin，sorry，呀，OK，就是 cos A cos B，如果是 plus 才是 minus，OK？sin A sin B，right？然后如果是 minus 才是 positive，OK？所以这些是 revision 了哈。然后最后一个是 tangent A plus minus B，right？So 这个 OK，so 是 tangent A，right？ plus minus tangent B，然后除以 OK，so 如果上面是 plus minus， 下面是 negative plus 倒反啊，这是 A tangent B，right？OK，so 这个 Alright， 有问题吗 ？Any problem? No problem? Okay. So this is only formula lah. So, 来这个 Okay, half angle. So half angle. Okay, so trigonometry double angle sine. So 如果要拿到 half angle，全部要用 cos x 来做 ，right？ So 就是说 cos，right？So cos x 就是 equals to 2 cos square x over 2， 所以有3个 formula，right？ So 第一个是 cos x over 2，right？ Square minus sin square x over 2，OK？ So 如果我们要拿 sin x over 2，OK？ 我们就要用这个 formula， 1减掉2 sin square x over 2，right？ OK， 这个 ，so 如果我们拿到 sin 这个，就是要拿到 sin x over 2， 所以我们要multiply 这个东西了啊。So 这个是2 sin square x over 2啊，然后1 minus cos x。OK，so 如果我要拿到这个就是 sin， 就是说这个是 square root。OK，1 minus cos x over 2，right？ 如果我要拿到cos x over 2，then 我们要manipulate 这个 formula。cos square x minus 1啊，so 就是说
如果这个就是square root 1 plus cos x over 2。Right, so tangent x over 2就是把这两个除它就是了。Right, so 你除它就是拿到1 minus cos x over 1 plus cos x。OK， so 这两个除，来除它，你就拿到这个第三个。哎，所以这个考试很少出了啊，但是也是要知道了。有问题吗？我还没有进题目了啊，现在只是 revision 那些 formula 罢了。哎，这个 formula 可能是你们不大熟悉的啊。OK，so 没有问题，我就去这个 right proof identities。OK，so 这边有 A、B、C，还有7题，所以我收第一题罢了啊。Alright, so sin x over cosecant x minus cotangent x。So 通常我们从最复杂的那一边去最简单那边啊。如果能从简单去复杂，你需要比较多的 step 哦。所以这边是复杂的去简单，就是 sin x， 这个我们不能变什么，所以我们只能变下面的，哎 cosecant x minus cotangent x， 所以就是1 over sin x minus cos x over sin x。所以在考试这边是分数来的啊 ，OK， 然后你这边是 fraction， 哎，所以下面denominator 是一样，所以你 numerator 我们就可以减，它说1 minus cos x over sin x，then 这个除 right，OK， 这边你除啊，right this one divide right，so divide 这个就倒反哦，就变成 sin x， 然后乘 OK sin x over 1 minus cos x，OK， 所以你就拿到 sin square x over 1 minus cos x，OK，then sin square x 就是1 minus cos square x，OK， 然后你再 factorize 出来1 minus cos x plus 1 time 1 plus cos x，then 你割掉1 minus cos x， 你就拿到1 plus cos x。OK，so 这个是 proof identities。So 通常proof identities 在我们考试只是2分到3分啊，通常2分罢了啦，没有这样难了。所以可能我给你这些会比较难咯。OK，so 你可以 try 一下 ，right？So 先 try B、C， 然后可以 try 第二个，right？So 先做这些先。OK， 我给你们时间几点？7:20，现在给你差不多10分钟做。不用10分钟了，5分钟就 OK 了哈。来，so 试试看，来 try 啊，有什么问题吗？OK，再问啊。OK，try 一下，做好可以说出来了哈，说给大家看一下。
Any problem? No. And you want to show the how you do? Ừ. Ừ, sao? Already done? Done. Both question à, Joyce? Anyone done? If you're done, you type up done. Not yet. 没有好。Angel already? Angel, Belinda already? Need help? Evan, okay. Where do you start, Angel? This part? C, you just time cos y plus sin y time cos y minus sin y. Okay? You okay? Yeah, really? Are you okay?
Louis、Doria 做好了没有？ C, you start. This is B, huh? Okay, C is cos Y minus sin Y. So you cos Y plus sin Y times cos Y minus sin Y. Okay, you try. So this part will be cos square Y minus 1 square Y, all right? So you get cos square Y minus sin square Y. So this part you'll get cos square Y plus sin square Y, then minus 2 sin Y cos Y, okay? So therefore you'll get 1 minus sin 2Y, okay? Then this part you can change, right? So you can change to cos square Y minus sin square Y. You can change to oops. Okay, so you can change to this one is to cos 2y, all right? So this one is cos 2y. Okay, so 1 over cos 2y. So you get second 2y, and then sine 2y over cos 2y, you get tangent 2y, right? So you get this 1 minus, all right, so I delete this problem. Okay, so all right, so you get, right, so this one is 1, huh? So 1, this one becomes sine 2y. So over cos square y minus sine 2y is cos 2y. So 1 over cos 2y, so you get this answer, right? So it's second. So you write like this, cos 2y and then minus sine 2y over cos 2y. Therefore, you get this answer back. Right? So this is C. So how about A? Okay, A, can you do A? A, anyone? So this part is tangent, right? So it's quite tricky. So this one tangent square, right? So this one you can change to, okay, 1 over case. All right, so I use the long way, longer way. So it's sine square x over cos square x plus 1 over cos square x, okay, plus 2 tangent x is sine x, okay, and then cos square x. Okay, so if you add all this together, you get 1 plus sine square x plus 2 sine x, okay, over cos square x. All right, so this part you can change, right? All right, so let me have here is the screen. Where's my screen? Okay, so how to move to? Okay, so can you continue from here?
Rồi. À. 我觉得都比全上不容易，买经过了什么？嗯。Okay or not? This one? This way I'm stuck. Okay. Belinda, can you continue from there? Okay, so all right. So here it will be a bit tricky here, right? So this part you will get okay. So it's from experience, so you should get this sin x plus 1 square. All right. So this one cos square x will be 1 minus sine square x. Okay. So this one you can, this part you can, this one you can write as 1 minus sine x times cos 1 plus sine x. OK， so 上面那个就是 sin x 加1 ，right， 乘 sin x 加1上 ，so 你这边 cut 掉，你就拿到1 plus sin x，1 minus sin x。OK， understand 啊？明白吗？这是长的啦，所以你可以用 tangent square x 那边换去 secant square x 也是可以。right， 这边你可以换去 secant square x，right， 差不多一样了哈。还有问题吗？ No, okay. So let's, if no, then we go to the second one. Okay, second screen. Oops. Okay, try this. Cái gì vậy? Cái gì này? Cái gì? Trong kiểu. 几点了？你在它断掉了。7点半。嗯，7点半。 Okay, Okay, so you continue. You try this one, huh? So I give you 3 times 4, 12 minutes, 12 minutes to do this 4 question. Okay. So how to start? So we start from left to right, left to right, left to right, left to right. Okay. Some of the question you can do right to left. You can try right to left. If you're stuck somewhere, then you can continue from right to left, right? Right. Then you get the same equal terms both sides. Then you can say the two are equal, right? You are proven already. Okay, so try, huh? Sorry, this one. Baby. Can you copy this first? Because I think our Zoom is going to stop after 40 minutes. So you copy down the question first, then you do. Then I will continue after 10 minutes. Okay? You unlimited now. Is it? Okay. Just now the notification said, oh, okay, okay. Thank you, thank you. So I won't stop it. So you continue, 12 minutes. Joyce, you already finished, Joyce? So pass, Okay, try,
cannot. Can do. Done. Start here, start there. Okay. Cos 2x don't know. Use which? Oh, it depends. 看你要哪一个咯。看你那个最后这边 second 2x, right? So 1 over second 就是 1 over cos 嘛，所以你就放去2 cos square x minus 1咯。哦 ，OK。第一题可能有点长啊，right？ OK， 来第一题 ，OK 吗？全部做到吗？如果全部做到，我就不用做出来了咯。做得到吗？我都 cry 了。OK，don't worry， 哎，做不到。第几题做不到 ？A、B、C、D 哪一个做不到 ？B 应该做得到啊 ，C 做得到，就 A 跟 B 可能做不到，是吗 ？OK，Joyce 可以拍你的东西，放进我们的 WhatsApp group 给他们看一下。OK，Joyce。All right， so 这边来看一下啊。All right。Okay, so cos x plus tangent to x, right? So cotangent, so 就是说1 over tangent x, right? So plus 2 tangent to x. So 2 tangent to x 是 okay, so 是 tangent 2 tangent x 1 minus tangent square x 是不同的，这换好了，然后你把这个合起来 ，it's been 1 minus tangent square x plus 你合起来是这边乘 one minus tangent square x， 这边是乘2乘 tangent x， 所以你就拿到2 tangent square x right over tangent x 1 minus tangent square x OK so tangent 1 minus tangent square x 加2 tangent square x 就是tangent square x 加1 right then 除以 tangent x right so 这个1 minus tangent square x 就是如果因为我们这边有 second to x OK 所以我们就换去 second so 就是说刚才formula right formula 说sin x plus sin square x plus cos square x equals to 1嘛 so second x 是1 over cos 所以你 cos 就是说 tangent square x 加1是等于 second square x right so 如果我们1 minus tangent square x 就是说1变成2 minus second square x right OK 吗 OK 吗这个因为如果你这样看啊这边你放 negative 的话所以这边是 negative 这边也是 negative 所以你这个搬过去变成1 right so negative tangent square x 就是1 minus second square x so 如果你1减 tangent square x 就是2减 tangent second square x right so 这边是 square 啊 OK so tangent square x plus 1就是 second x square x so 你换去 second square x right so over tangent x 然后2 second square x 2 minus second square x right so 这边你要换多一点点哦然后这边你 cotangent x right 这边是 cotangent x 所以我们1 over tangent x 已经 cotangent x 了所以这边我们已经拿到 cotangent x 所以这边你要换的就是这个 second square x over
2 minus second square x。OK， 这个讲变成 second 2x。哎 ，OK， so 这个是second square x 就是1 over cos square x，right？ 所以你除以 ，OK， 除变成 right， 除变成就是说乘2减，哎，不要啦，这个我除了啊，让你不明白，说2减1 over cos square x，OK，、所以这边是1 over cos square x， 就是如果你乘上去就变成2 cos square x minus 1 over cos square x，OK，、所以这边就是拿到1 over cos square x over 2 minus sorry 2 cos square x minus 1 over cos x。OK， cos x 如果你除这个除对吗？So 2 cos square x 就是 OK， 这个2 cos square x 就是说2 cos square x 就是 cos 2x 的意思了啊。So 这边1 over cos square x 除以2 cos square x minus 1 over cos x， 你就拿sorry 这边是 cos square x 啊。Right， so 你就拿到1 over cos square x， 然后你乘 cos square x over cos 2x， so 这边你割掉，right cos or 1 over cos 2x 就是 second 2x，OK，、so 就是这边的答案，下来的答案，那就是 cotangent x second 2x，OK，、明白啊？所以这边我做出来另外一边，所以会比较长一点哦。有问题吗 ？OK 吗 ？OK 吗？现在 OK 吗 ？OK，Alright，Dominic OK 吗 ？Belinda OK 吗？啊 OK 吗 ？OK 了啊 ，Alright， 所以第二题会比较简单哦。所以第二题会比较简单，所以这个我就 erase 掉它。OK， 所以第二题 ，tangent 2x over sin 1 minus secant 2x。So 从这边从左到右了，tangent 2x 就是如果我们用普通的方法，就是说sin 2x over cos 2x，哎，除以1 plus 1 over cos 2x。OK，so 这个 sin 2x over cos 2x。OK，over， 然后里边这个是1plus cos 2x over cos 2x。OK，so 这个除就是说这个两个割掉咯，所以你就拿到 sin 2x over 1 plus cos 2x。OK，所以我要变成 tangent x， 所以这边你肯定一定要放弃2 sin x cos x。OK，so cos 2x， 所以我要变成 tangent x， 就是说我一定要拿到 sin over cos。So 刚才Belinda 问 OK cos 2x 要用什么？所以这边你就要，因为我要 sin over cos，so 我就要换去1 plus cos square 2 cos square x 减1啊，所以1加这边是 cos 啊 ，sorry， 所以1减1是0咯，所以我就拿到2 sin x cos x right over 2 cos square x， so 2跟2割掉，然后你 cos x 割掉一个，所以就变成 tangent x。OK，so 这个没问题。Alright，so 就是这样做咯。OK，so 第二题是这样做。Alright，so 有问题吗 ？Before I continue， 有问题吗？没有问题啊 ？No question。OK，第三题呢？OK，第三题
OK，走第三式你不用想这样多。如果你看到 fraction，你把它搬到那个 denominator 的乘起来，来，把它变成一样先，所以我就拿到 one minus sin x，OK，然后这边是 one plus sin x，哎，上面呢，OK，so 除以 one plus sin x minus time one plus sin x。Okay, times 1 minus sine square, sorry, sine x 啊，所以你乘起来，so 1 minus sine x plus 1 plus sine x 就是 sine x 跟 sine x 割掉，所以你就拿到2，所以2这边是，如果你把它乘起来，你会拿到1 minus sine square x，所以这个比较简单了哦，so 1 minus sine square x 就是2 over cos square x。Therefore 你就拿到2 second square x，right，所以就是这样啦。啊，第三 C 最容易了哈。OK，没有问题啊。OK，有问题吗？Any problem？没有啊。So 第 D 也是很 straightforward 的啊。所以你就是 apply 那个 formula 罢了哈。D 就是apply 那个 tangent A plus tangent B，right？tangent A minus tangent B，所以我们就会拿到 tangent A，right？So theta plus tangent pi over 4，OK，over 1 minus tangent theta time tangent pi over 4，这边也是一样 plus，是 tangent theta minus tangent pi over 4 over 1 plus tangent theta tangent pi over 4。So pi over 4是什么？哎，pi over 4是180除以4是45度，so tangent 45度是1。so therefore 你会拿到1 plus tangent theta 1 minus tangent theta equals sorry plus tangent theta minus 1 lah over 1 plus tangent theta。so 这边又是一个 fraction，所以又把它乘起来。OK，所以你就会拿到1 plus tangent theta square，OK，然后这边就是tangent theta 减1乘以1减 tangent theta，除以给1 minus tangent square theta，OK，所以你看这边是2 tangent 2 theta，so 2 tangent 2 theta，等下你会变成4 tangent theta，所以这个你要 expand 它先哦，这个 expand 它先，不然的话你就是把它分出来，然后割掉，所以这边如果你要拿出来的话，就是 OK，这个就是1 plus，就是 minus，OK，tangent theta minus 1，所以这边就是如果你拿出来 OK 没关系啦，不用拿出来，我们就乘，直接乘，所以这边就拿到 tangent square plus 2 tangent theta plus 1，然后这边你加 negative tangent theta，所以这边 tangent 这边是 minus 1，然后 tangent theta 一个 positive tangent theta 加 OK tangent 1是 tangent theta，然后所以是 plus 2 tangent theta，so over 1 minus tangent square theta，等下我们还要用到的
OK， 先放住先啊。So 这边割掉，来这边割掉。So 变成2 tangent theta 4 tangent theta over 1 minus tangent square theta。所以这个就是你把2出来，拿标出来，你放成2 tangent theta over 1 minus tangent square theta， 你就会拿到这个答案。Right, so 2 tangent 2 theta。Right, so 就是这样了啊，会比较长了。OK， 有问题吗？Any problem？ 所以没有了 ，OK 了啊。Alright, so 在考试，这样的题目，它不会出这样难的题目，因为它会叫你 relate to 你的画 graph 啊 ，trigonometry graph。So 它没有，如果它是单单出这样题目啊，它就很长，3分到4分，哎，所以叫你 proof，所以它就很长。所以你看这个 step 很长的 step， 这边有1分，这边又有多1分，然后你就 combine 啊，所以会比较长了啊。OK， so 这个是 proof 啊 ，proof identity。So 现在是 solve 啊 ，solve trigonometric equation。OK， 这个有问题吗？应该 OK。do sin，let's say 我们要做啊 solve 它了啊。这个通常在 paper 1会出，有时也是 paper 2了啊。So x sin x plus 3 sec x equals to 0。So 这边是 sin x， 这边是 second，right？So 我们换去 x sin x，OK，then plus 3 sec 是 cosine，right？ equals to 0。Therefore 你去拿到x sin x cos x plus 3 over cos x equals to 0。So 这边你会问OK，so 怎么办呢？cos x 可以0吗？啊，cos x 可以0吗？不可以啊。So 就是上面可以等于0，就是说 x sin x cos x plus 3 equals to 0。OK，so 这是 sin x 啊。So 怎样呢？x sin x cos x OK。So 这边就是你要换去什么？这一 part。Right，so 这一 part 就是换去 sin 2x。So 4乘2 ，right？So 这边是4了哦。Then 这边是 negative 3。Then sin 2x equals to negative 3 over 4。所以你用 calculator 找。OK，so 这边有时你会说哦，老师怎么办呢？这样 OK，so 这个如果你放过去，然后乘上去 ，right？So 这个要怎样做？right？So 有时考试会你要想一下咯哈，这样的题目不是很 normal 的题目啊，我是讲不是 normal 啦，OK，so 你看到这个 sin x cos x plus 3，so over cos x right，so 你还有一个方法就是说，你不要这样放，你就把它变成 x sin x equals to 3 negative 3 cos x，so 你 cross multiplication。Right，so cross multiplication， 你就拿到 s sin x cos x 等于减3，但是这边你还是要换去 sin 2x。So 你讲换是 sin 2x，2 sin x cos x 嘛 ，sin 2x 2 sin x cos x，so 8就是说4 times 2 sin x cos x，so 你这边要4，这个是 negative 3，therefore sin 2x equals to negative 3 over 4，right？So 同样的方法啊，这个会比较长。拿到这个之后怎么办呢？所以你要用 calculator，说怎样压
OK，so 会压吗？所以你又要你不要看那个 negative 啊。OK，so 那个 negative 不要看它。OK，alright，so clear 掉这些啊。OK，so 就是说我拿到这边了啊，这一 part sin 2x equals to negative 3/4。所以你用 calculator 找这个 shift sin 3/4。哎，so 找它的 acute angle。so 你会拿到什么？哎，shift sin 3/4，你拿到48.59了哈，48.59。哎，48.59 ，OK degree。so that means 2x。Right, so 2x 它的 acute angle 是48.59，但是它 negative，right？negative 说就是说 sin 是在，如果它是 negative value，那个 x 肯定是在quadrant number 3跟 quadrant number 4啊。如果它 negative，therefore 2x 就是在 quadrant number 3就是180加48.59，哎 ，and then 360减48.59，然后因为它是 2x 是有2个 cycle，that means 你要加360啊，这边要加多360，OK，这边也是加，这边是720，这边360就是180加360，540，哎，therefore 是另外一个 cycle 就是540减加48.59啊，720减48.59，OK，so 找出它的angle 来，OK，so sorry，OK 吗？有问题吗？有问题吗？2x 就是OK180加48.59是228哦，228.59，然后360减48.59等于311.41。OK，等于540，所以加768.59，720减59是671.41啊。OK，所以你除 x 就是把它除哦，除这除2全部除2。OK，所以除2的话671.41除2，所以你拿到335.71啊，335.71。OK，这个200 by 2是114.30，4.32930啊。OK，so 311.41，说是155.71。The last one 是768.59除以2，所以是384.230啊。OK，so 有问题吗？这一题 ？Any problem？它的 step？Any problem？ step？No 啊？OK，so you can try number 2
这些全部都可以 try 了哈。所以我现在几点？7点半哈，是吗？OK，so 你要 try 哪一个？跟我讲，我给你 try 一题就好了。多人要 try 哪一题？多人你讲，第二、第三、第四、第五哪一题？没有人要讲。哎，没有人要讲，你就做第五题咯。Number 3 啊，哎呀，Number 3 ，OK 啦，Number 3。Okay, do number 3. I give you 5 minutes to do. So remember, positive, negative 不要压，calculator 不要压 positive, negative 啊。Positive, negative 只是跟你讲它在哪一个 quadrant. Alright? Okay, 2 tangent x. Okay. Alright. Okay. Any problem? Wait, wait. Any problem? Okay, can do or not? 可以做吗？Sin pi y.
y sin phi y. Number 3 is 2 sin y over cos y plus 5 sin y equals 0, right? So 你是 2 sin y plus 5 sin y cos y, right? 等于0。所以这是 over cos y。所以同样的，刚才 cos y 不可以等于0。Therefore， 你的2 sin y plus 5 sin y cos y 等于0。所以你把 factorize sin y 出来，所以你就拿到2 plus 5 cos y 等于0。Therefore， 你就拿到 sin y 等于0，或者是5 cos sorry 5 cos 5 cos y 等于减2 ，OK， so therefore cos 你就拿到sin y 等于0 ，so y 就是0 180跟360 ，OK， so 这一喂什么？写什么？什么东西？看不到你写什么？看不到我写什么？喂 ，OK， never mind， right， let me go back， 看不到我写什么 ？OK， 来 ，OK，so 刚才你做到这边是 2 sin y cos y，OK， then 你 plus 5 sin y equals to 0，so 这个 right 这个就是如果你把它换过去，就是把它变成它的 denominator 你的denominator 是一样的，就是 cos y sin y right over cos y 等于0 so cos y 不可以等于0的啊 cos y 不可能等于0，如果等于0，这个整个东西就undefined， therefore 你只可以把2 sin y plus 5 sin y cos y 等于0 OK， therefore 如果你 factorize 出来，你就会拿到 sin y 2 plus 5 cos y 等于0，所以你就会拿到两个 equation， 一个是 sin y equal to 0 or cos y equals to negative 2 over 5。Are you okay？ 可以吗？来，可以啊。So far so good。什么事情？哦 ，OK， sorry。Alright， so 这边 sin y 等于0 ，so y 就是 anymore， OK。Alright， so 这边 y 就是等于0 180跟360， so 这边 y 等于 negative 2 over 5，right？ So 你就是用 calculator 找出它的shift cos negative 2 over 5啊，so 你找到它的shift cos 2 over 5。所以你拿到它的 acute angle 是 66.42，right？ 所以 66.42 从 y 就是在 negative right， 它是在 quadrant number 2， 所以180减 66.42 degree， 或者是180加 66.42 degree。所以 negative cos 是在如果 cos negative OK， so 它的 angle 就是在 quadrant 2跟 quadrant 3，right？ So 就是180减 66.42 跟180加 66.42，OK， so 就拿到答案。OK， 那我问吗？没问题啊
Right? Okay. Okay. So 我觉得OK 什么事情 ？OK， so 我觉得你要试试看第5题。OK， 你做第5题。做第5题。虽然我们的 pace 比较 slow 了，今晚啊。So 3 cos 2x plus 10 sin x minus 7 equals 0， 这个是 quadratic equation 来的。来，所以你试试看啊。OK， 你试试看，你们试试看。So 这个我 erase 掉它。OK。来。对，怎么这样大声 ？OK， you try 啊。第5题。好的，哇哦。OK。can do。resource easy。OK， 可以吗？可以 solve 了吗 ？OK， got problem or not？ 有问题吗？What is this? Sin y equals to 4. This is what's this? I think should be quadratic, right? Okay, quadratic. All right, so let me show you. Should be quadratic. So 3, right? Cos 2y. This is sin y, cos 2y. So you need to change to 1 minus 2 sine square y, right? So plus 10 sine y. Then you minus 7 equals 0. Therefore, you get 3 minus 6 sine square y plus 10 sine y minus 7 equals 0. So this is quadratic, correct? So you get
sine square y, then minus 10 sine y. So 3 minus 7 is 4, minus 4. You move to the other side, it becomes plus 4, equal to 0. Therefore, if you simplify, divide by 2, you get 3 sine square y minus 5 sine y, then plus 2 equals to 0. Therefore, you'll get 3, if you factorize, you get 3 sine y equals 0. So this one you must be 1, this one must be 2, minus, correct? Okay, then you get 2 sine y minus 2 sine y minus 2 sine y, you get minus 5 sine y, right? So therefore you get sine y equals to 2 over 3 or 1. Okay, so you use your calculator. So this one was all positive. So for all positive, therefore your answer, okay, this one 1 first. If 如果 sin y 是1来讲，它的答案是180度哦。0跟360是sorry 90度 ，sorry 啊，哎呀180不啦。哎，所以这里错了啊。第一个这个1就是答案就是 sin y 1，答案就是90度哦。OK， 270是 negative 1， so 现在我们要看2 over 3， right？ So shift sin 2 over 3， so 你就拿到 41.81， That means 你的 angle 是 41.81 degree， 然后另外一个就是180减 41.81 degree， so 因为它是 positive， so positive y 是在 OK， 如果它 positive y 是在 quadrant 1 and quadrant 2， right？ So sin positive， OK， so 是在 1 and 2， so remember right？ 这个quadrant 1 2 3 4， 这个是all right， all science teacher crazy， so sin 是在 do and e， right？ Tangent 是 positive 是在 a 1跟3， right？ Any problem？ Okay, good. Right, so this is answer lah, huh? So 180减 41.81， 所以你拿到 138.19。 Right, so 这边就拿到 138.19。 OK 啊，没有问题啊。So 是 quadratic， 不要以为说是每个题目都是像刚才这样哦。这第二题也是可以再做了，等下你再做啊。第二题、第三题你可以试试看。OK， 第二、第三，等下，sorry， 第二跟第四啊，等下你可以试看。Alright， 所以我们现在去另外一种题目。OK， 这个。OK， so cos A is 3 over 5， tangent B 是5 over 12，A 是 acute angle，B 是 reflex angle。So find the value of 2A cos 2B tangent B over 2 cos A minus B。Right， so 这边他问你很多个concept 啊。第一个是 reflex acute， 然后 double angle、half angle 跟 additional or subtraction 的 formula， right？ So 这边 before 你要做可以 answer A B C D， 你要找出 cos A、cos B。A 已经可以啊 ，cos A 是3 over 5， 所以你要找出 sin A， tangent A， 这边要 tangent B， 给你5 over 12， 你要找出 sin B cos B。So， 然后 before 你找的话，你要知道 A 是 acute 是说全部 positive 啊。So， 如果是 B 是 reflex angle， 所以你要看 B 是，如果 tangent B 是 positive，that means reflex angle 有两个 quadrant 啊 ，reflex angle in它 situated in two quadrant, right? Number 3 and number 4, right? So tangent B 是 positive, that means 它不可能在 quadrant 3， 所以它是在 quadrant 4， 所以你就要很注意咯，在 quadrant 4 tangent B 是，sorry，
tangent B 是 positive sorry 啊，所以是 quadrant 3 that means tangent B 是 positive that means cos sin B 跟 cos B 肯定是 negative alright okay so 第一个步骤是找出sin A tangent A right so 第一个啊 so cos A 是3/5 so 你画出它的 triangle 出来 so 3/5如果你讲这个是 A that means 这个是 cos A 是 adjacent over hypotenuse so 这个是4 so therefore sin A 因为 A 是在 acute angle 啊 so acute 是 quadrant number 1 quadrant 1 sin A 也是 positive 然后 tangent A 是 4/3 OK so 这东西你一定要做出来先 right 然后 tangent B OK tangent B 如果你要画你要画好好在 quadrant 3就是 quadrant 3 so 这是 B so 是 5/12 so 这边是13 so sin B right so 这边是如果你这样看啊这是 negative 哦 so 这边是 5/12 that means sin B 是 opposite over hypotenuse so negative 5/13 然后 cos B 是negative 12/13 OK so 这个找出来了你才可以 answer the question 啊 so sin 2A 就没有问题了咯 sin 2A 就是输 sin A cos A so 把那个 sin A cos A 的 value 放进去就是2 times 3/5 times 4/5 so 你就拿6 6 24 25 OK so 这个是 A then B come to B 是 cos 2B cos 2B 就是 cos 2B so 你可以选择用 cos square B minus sin square B 或者是 2 cos square B minus 1或者是1 minus 2 sin square B so 答案全部都是一样了啊 so 如果我们用这个 formula OK square B so 你放进去因为你 square 嘛 square 当然是一样了哦 so 2 cos square B 就是12/13 square minus negative right 然后 negative 5/13 square so 13 square 是169 right 然后这边是144 minus 25 so 就是119 right so 169 OK so 答案哦 OK 然后 C 呢 C 怎么办 C 是 tangent B/2 so 这个 process 长过其他的哦 OK so tangent B so OK 这个会比较长 so 我们看 cos A minus B 了哈 so 这个比较容易了哈 so 第一就是 cos A cos B 然后 plus sin A sin B 哎 so cos A cos B 你就放进去了 cos A 3/5 OK times cos B 是 negative 12/13然后你加sin A 是 4/5 乘 negative 5/13怎样都会拿到169啊 so negative 36 minus 20 so 是 negative 36 minus 20 negative 56/169 right so 这个是它的答案 so how about C 哈 C 怎么办C 是 tangent B/2 所以你拿最容易的方法就是拿到 sin B/2 然后cos B/2 所以刚才如果你有记得刚才我讲 cos B/2 sin B/2 怎样找啊记得吗 cos B/2 dan sin B/2 怎样找还记得 still remember anyone okay use cos 2B what's cos 2B right cos 2B correct so so we use this so cos
b equals to 2 cos square b over 2 minus 1. So I want to find cos b over 2, therefore is cos b plus 1 over 2, then you square root. So cos b over 2, so它会比较长 right? So 刚才有看，如果没有错是1 cos b minus plus 1 cos b， 如果是这个，如果没有错的是 tangent b over 2是这个 right? That's been 1 plus 12 over 13, then 1 minus 12 over 13 你 square root 它 OK 看得到吗 OK 看得到吗我擦掉这个 OK alright so 这边的话你会拿到 OK 这边是13加12 25 over 13除以1 over 13，所以答案就是25，答案是5。OK 5。OK tangent b over 2是5答案 OK 吗 ？Understand or not this one? Oh I get this. OK 哈，可以吗？会比较快吗？我讲到 OK 没问题吗 ？Belinda 今天10 over 什么东西？再讲一下那个10 over 10 b over not fast 10 b over 你讲这个哈 OK OK，so 我把它这些丢完了哈。10 b over 2 OK 10 b over 2 OK，所以其实是 sin b over 2 cos b over 2，所以这两个你要找出来先。刚才找的时候，我有跟你讲嘛，如果 cos b 我们可以写成两个 formula， OK， 然后另外一个等一下啊，所以这个如果我要找 cos b over 2， 所以就是 cos b 加1，那你拿过去，然后除2， then 你 square root。如果 cos 我要找 sin right， 所以是1 minus 2 sin square b over 2。then 如果 move 它就是变成2 sin square b over 2， 然后1减 cos b。That means sin b over 2就是等于1 minus cos b over 2 right square root so therefore 如果我要拿 cos sin b over 2 over cos b over 2就是这个 right 第一个除 so 1除2 that means 如果我这样除就是1 cos b 减 cos b 除以1加 cos b OK 了 so 就是从 formula 找到了啊，这个是没有在你 syllabus 啊，所以这个从这边找出来的 ，OK， 明白？懂了 ，All right， OK， 好，懂了就好 ，OK， 懂了，我们就去第二个 ，OK， 这个我看我们 graph 做不到了，今晚呢，所以我们就做到几点我都忘记 ，OK， 来我们看。看几点啊 ？Discount 8点49 ，OK， 这个是最后一题了啊。OK， 所以那个 graph， 还有 graph 我要讲的，可能 graph 讲一点点啊。这个先可以吗？这个我 skip， skip 这个可以吗？可以了哈。
可以吗 ？OK 吗？你会做吗 ？OK, so let's go to this question. OK, oops. OK, 怎样找？哎，这个我给Joyce 做了啊，Joyce 给我的答案是对的啊。So 这个啊，通常我们这个是 paper one 啊，So paper one 它通常是给你现在的题目是给你一个 graph，叫你找，either 是找它的 angle，可是还不曾问过怎样找它的function。So 今年可能会出来，因为刚那天我们有上课，说他们有问到说注重这一题，所以我就注重这一题嘛。你可能 Mr. Gan 也是有跟你们讲啊。OK，so 这个第一个它有4个步骤啊，来找答案啊。第一个步骤，第二、第三、第四是最后的，怎样找到 C？ 哎，sorry 没有 C 啊 ，M 啊，sorry。So 第一个就是 type of graph，所以你这个看你的 graph，你要知道哦，这个 graph 你要画一条线，都这样转。So 这个是什么 graph？OK，所以可以跟我讲什么 graph？Sine graph，OK？OK，这个是 sine graph，so sine graph 就是这个。So 这个 cancel，这个 cancel，OK。So 现在你要找出什么是 A，什么是 B，什么是 M。So A 讲找 A，OK，B 讲 B 是 amplitude 先啊，B amplitude 有多高？所以我们看这边最高跟最低，说减它，6减0除2，说3啊，说 B 是3，可以吗？最高 max minus min，哎，so maximum minus minimum divided by 2，OK，right？OK，然后 A 就是它在哪里转，所以它的 amplitude 是3 right， 所以你把它这边高度是3嘛，所下也是3，所以也就是6减3，所3，所以这个是 A 是3 ，right？ 然后最后一个是 M， 怎样找 M？M 你又看从这边到这边，你看啊这边到这边，所以整个 complete cycle 是2 pi right？ 哎，2 pi， 所以如果真的是2 pi 啊 ，OK， 所以它一般呢是什么？所以一般是什么？这个是多少 cycle？ 你看，这个是1 half 3/4 pi right？ 有问题吗？这个，哎，多少拍 ？OK 吗？知道我讲什么吗？这个多少？从这边到这边，有问题吗 ？M 是每次是学生有问题就是 M 啊哈。OK， 有问题吗？可以带这边有问题吗 ？Again，again mean which one？OK，this one OK right？第一题什么东西 ？M 啊 OK，so M 是现在是你看那个赛哥哈，这边是他给你的这个 value 是在哪里 ？OK，如果整个是到这边是 2 pi， 真正啊，如果是这样 2 pi right， 因为 sin x right， 如果我们看这个 y equal to sin x 的 ，OK， 所以它的 cycle 是 2 pi，OK， 明白 ？OK， 2 pi， 所以这边现在是 OK， 所以现在这个多少 pi？
到这边罢了。谁可以跟我讲什么？你看得出吗？到这边。所以是一个半对吗？是3 over 2 pi，correct？ 2 pi， 所以到这边是3 over 2 pi，correct？ So 3 over 2 pi， 你除以这个2 over 3 pi， 所以你就拿到答案。所以就是3 over 2 times 3 over 2 9 over 4。所以我们的答案就是 y equals to a 就是3 plus b 是3 sin 9 over 4x。有问题吗？3 over 4 is 不是3 over 4，一个 cycle 是代表2 pi，correct？ So 它是3 over 2 pi， 因为它是1 and a half loop。So this one is 1.5, correct? 1.5 you times 2, right? Okay now. That's already 1.5. 3 over 4 times 2 咯. So you get 2 over 3 pi. 3 over 2 pi. Okay? Understand 啊 Angel, 你 understand 吗 Angel? Now, okay? Understand 啊 Sure 啊 Doria, 明白吗 Dominic, 明白吗 Dominic, 明白吗 Valerie 呢 Luis 呢 OK 吗 Boleh 啊 privately 什么 Boleh 切 Valerie understand Valerie didn't say anything 呢大概 OK 大概 Alright, never mind 啊 Let's see the next question OK 好了 OK 这个呢 OK 这个 erase 全部啊 believe how you know 哈 OK come 这个tangent OK tangent 割掉 U 我们可以知道这个吗 B 吗 amplitude 啊这个 B 不知道啦 let's say 我们就 assume 1哦 So axis of symmetry axis of the graph so 你看它在哪里转哦转上再在2 right then 这个是2咯 then 最后一个 C 又来了不是 C M M 是什么现在有几个 cycle OK 你看几个 cycle 啊这个是stop 1 right 然后所以是1.5对吗所乘 2 pi 这是3 pi 所以3 pi 你除以5 over 2 pi 所以你拿到6 over 5所以答案就是 phi equals to 2 plus tangent 6 over 5 x 有问题吗？有问题吗
OK。Really OK 吗 ？Nope。为什么 ？Nope 是什么意思？Belinda 跟 Doria 为什么 Nope？哦，是 other question。OK，so can do 啊，没问题啊。OK，没问题。So 没问题最好。OK，来，还有什么？哦，没有，这是 question 了哈。So question，哎呦，sorry，哎呀，有有一题、两题、三题、四题，有四题 question。OK，这个四题 question 是今年的最 mock exam 来的。So 我觉得我等下拍这个进 group 里面，你们自己做。OK，So 第一题，如果看第一题 ，OK，prove sin to theta plus 90，所以这个是用那个 addition rule 了啊，sin to theta plus time cos 90 plus 什么什么啊，然后sorry，然后诶跑掉去，这个可以做啊，hence，so 如果是 2 theta plus 90是 cos 2 theta，so sin 2 theta over 3 plus 90就是等于 cos 2 theta over 3 equals to half，所以你 solve 它 ，OK，然后 sketch the graph y equal to 2 cos 2 theta，OK，so 这个 OK right，so 会吗？会做吗？OK，OK 吗？会做吗？How to draw this？ OK，so SPM 它没有这样 strict 啊，它只是要你从零到这边是零到 2 pi，OK，so SPM 你就是它是2 right，so 2它没有它的那个 axis of symmetry 是0，所以我们这边开始，说上去2，下来也是减2，所以 cos 就是这边 start 了哈，so 这样下。所以它有2次，所以2次你就这样，然后你变成2拍就好了。这个是拍，所以这是满分了，这样就满分了。它没有这样 strict 啦，如果 SDPM 它要这边要写全部要写出来，所以你是SPM 罢了，不需要了啊，画出来这样就好了。然后这个 solve 它了，这个 sin to theta 就是 cos 2 theta equals to 1 minus theta over pi。So cos 2 theta 就是 y 咯，so y minus theta over pi。so 你就是 substitute x， 这个是 x 啊，这个是 y，so x 是通常我们 substitute 0 pi 0 pi 2 pi，所以你就拿到 y。所以如果这个0，这个是1 pi 是0， 2 pi 是减1，所以你这边1 0 0，所以这样个下来啊，所以答案是1 2 3 4，so 4 solution。OK， 可以吗？这个10分题目，所以这边这样画就多少？这边3分哦，这边3分，这个画出来，这边是1分，然后答案是1分，然后你这个1分1分1分，1分1分，答案 number of solution 是4，就是1分，说3分6分，然后这个你 proof 拿到2分，这边也是2分，所以这边是这一题是 cos half 了哈，所以就是2 theta over 3就是等于60。可是它这个题目啊，如果你这样看呢，这个题目它没有跟你讲 theta 是什么 ，OK， 它没有跟你讲 theta 是它的 range 是什么，0 to 360还是什么，所以你就是给assume 它是0到360度之间哦，哎，所以这个没问题啊，OK，so 下我给你这些题目，你们做了，有答案吗？答案哈，
通常没有答案的啦，你们做完就知道什么答案了哦。哎，有什么问题吗？没有问题，我就 end 今天的tuition。So 我们先问第一次参加的人啊，Belinda OK 吗？Very okay, good. So okay, so no problem. We just leave and then I will share this to all of you and also chị Ý lah. Thank you for your hard work. Okay, thank you very much. Later on, I'll send the question to the group, huh? The 4 questions. Right? So I'll take the picture. So good night. Bye. Bye bye.